Ó decór noujuwan, fúno kúli diyan hán. Solo ebar beggún mili zaigói jihador moidan. Ó decór Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mui óilde DVR News or torfóttu. Mor sual óilde hás goríyore diplomatic tarikat ar koumiyotir bútore milai don mane ek boro zimmadari inor bade. Añárattú sual mare diyan niki NUG bade Arakan Army, itara loiyore diplomacy torika loiyore AIR torfóttu ham hoddúr gora za. Baade kemp mare Rohingya ókkol fat fat ói giyói, bák bák ói giyói, umbrella organization hísabe AIR ttu zin niki átiyar zedún party asé, follow gorédde beggúnore, asóle RSO, ARSA, baade ARA zin niki asé, beggúnore milai donor, koumore uggwáre ek platform ore anon AIR zimmadari hísabe AIR kiyanore implement goríbolla step hoddúr gorí loiyó, inor babote hár gorí loiyó. Añárar ARU relationship hoddúr gobir, decór bútore onno koum ókkol, kiyólla añárar Arkanor maze Bormar bútore uggwá koum no, bana er bútore Buddhist asé, Hindu asé, Christian asé, majority Buddhist. Buddhist or bútore bout asé, Arkanot asé, ibát asé, zibá niki Bormat asé, ibát asé ba. Toi ehón 2021 military coup baade loti Bormar bútore iya, sere bútore giyói, ehón NUG provide óiye. Zibá niki NUG híba beci sa manúic, uitará NLD manúic, zetará niki añára 2017 military genocide manúic, beci sa NUG manúic. Zetará niki military loi górot maze hono awaz no tule, ek sat manúic fore je NUG. Toi NUG ítara ai táileyo, añárar loi ítarar loi bála communication asé. Ar hotá hoité ki, tuáñra hondilla manúic, ar tuáñra biccác no goríbo de kiyólla, tuáñra hondilla manúic, zetará niki genocide goijjó, ere involve accíla, baade yá aiyá de motto, añára rights añára dibo buli, 1982 constitution híba bang goráiye, noya gori goribo buli, wada gorí. Toi yiánor hotá hoité borabor tarare, tuáñra endilla statement tumi olki aro, añára kissú concrete policy leikkó de endilla ana foribo. Añára de, DG ra de, zibá giya, hoó, NUG, añára zibá niki añí, zibá loi hotá hoi bade duriya foreign minister, zibá niki añára hukumot de, hukumot de mane. Tarfor añára biccác zomoti aró gorónor maze asé de, tarare de asé biccác, tarare biccác dá óibo de, sincerely NUG de asé, añára samne ki asé de tara ai táile power pai. Arkan Army hoó de íba uggwá, ar uggwá, íba, zibá niki Bormar military loi fight gorí de, ehón ceasefire maze asé, zetará niki NUG loi, zetará niki NUG re hítara use asé, biccác no, kiyólla, hítara ó de NUG manúic ín, zehetu niki 2 bosór age Arkan Army loi beca hítara ó de, kintu añárar bútore ei loiyóre añárar loi hotá ó, top level maze hotá ó, hotá hoité héçe añára ki hoi, tuáñrattú agottú tá hoibo de añára dua koum, tuáñra sára añára tái no faribo, añára sára tuáñra tái no faribo, Arkan maze táile, añára uán no sai, sira gori tái faribo. Toi añárar hotá din tái faribo de, añárattú age gorónor maze tuáñrattú zehón power beci, 70% area tuáñrar uore zehón control asé, tuáñrattú yián saf dahá foribo de, héçe tuáñrattú insaf gorá foribo de. Taráttu hodún ar policy asé, zendilla ki Kyauktaw Minja héçe asé, héçe dóilla policy kela, Rasidong Busidong héçe hodún policy kela ita bec hom. Minja Kyauktaw héçe lage, héçe tará bom kela de, din party loi, bodilla kela ula kol gore, hani kela gore, tin tin milai gore. Toi añára uán no saiyum de, uitará ziín Kyauktaw híkka asé, ítara táibo de, ítara beci gom añára ítarare de, kintu Busidong or maze, Rasidong or maze híkka asé, ítara kuramor zala fala gorer, ítara das zodi, ítara ulda hotá hoile, añára Kyauktaw Mong asé de, ítara añára Rohingya ókkol loi asé de, hín loi, maze de asé giyan no fán. Añára beci kúci añára óibo, yián beci manúice no deké raké. Uitará eçé asé keba diyar bout kessú gore, maincóre kúci rakí fela, eçé asé kessú gore de ki, añára maincóre kessú duk fán gore. Toi eçé loi za, toi añára maincé ine buzí zana saite asé, ine hoile, uitaráttu asé biccác, uitará biccác no aiyó, no aiyó, insaf ahate, kintu añára tu kore asé no aiyó, añára tu añára. Házir, Representative U Pe Teng Pyithu Hluttaw hong. Íba ye di piyadana ha, Bangali piyad, Bangali ne Yakan piyadana hong hoiyóre, hás goríyore hoiyé de asé. Edin na goin interview diye, 25 August lóti baade lóti tará ziín niki hate speech ókkol hoór, Rohingyar hélaf, repatriation goríbar héndilla uggwá intezamiyot óiye de híba loi saiyóre, tará Arkanor maze Moge Rohingya ókkolore átiyar der, hénder, hénder, Bormar military ye hodún propaganda gorer, héndilla hoiyóre tará hodún misinformation ókkol share gorer. Iín zoriya héçe Arkanor bútore ehón beci dhor foida ói giyói, ar Tobligor jomat bon gorí félaiye. First mare, baade yían thóiya de, górottu raite no fare de, 144 zibá niki asé, curfew de félaiye. E héndilla héndilla hodún mawalat ókkol gorer, ar iskulor maze Mogor fuainde mingillo kola, Bangali kui, elom yó ítara galali gorer, baade ziín niki mastor ókkol asé, ítara yó Bangali go paiya tenziya molo, ICJ matuwa, endilla endilla hoiyóre bodilla hate speech ókkol Rohingyar hélaf gore, ar Dhakottu Mog bagi Thoimiya Naing hoóde añára Rohingya ókkolore akuwaiye diyum, endilla hoór, kintu tar nizor átor ziín asé, siyasi platform ot ham goríbolla diye, ítara dhoilla dhoilla ham goríyore zulum gorí diye Allah. Ere pura Assam no, tarar bútore yó duwa group competitor asé, uggwá óilde ALP ar uggwá óilde AA. Mone hoó tarar ALP tinno beci boro boro leader ókkol asé, mari félaiye. Tin sair mac age. Toi ehón ALP ye kessú ham gore, ziín niki tarar manúic ókkolore AA ttu power beci, AA ttu na nai, zibade hotá. Héçe hoóde ítara asé kessú reconciliation dahá AA ye, kintu ALP ye no saá de ki, duniyai de asé, ítara de asé, aste aste favour gore. Te hér bútore kessú internal conflict, zehón añára zehón Moge gore no báfi, añára bekkún ehón dekí de AA gore. Kintu AA gore de hodún jinis asé, hín de asé, buzí no, side maze beci sa, zala fura gore de asé, kintu aijja maze bortomane ziín no, hín beci sa ALP goríyore, nozor de asé, AA zate híkka asé. Toi híinor babote añárattu ar buzá diya foribo, tará de asé, tará manúic control gorí faribo. Toi héçe yá de asé noiya election hono dóro, noiya group noiya military ye de asé tarare training de, onek gore, híkka maze de asé beci bútore de asé kessú complex ói zagói. Zehón military zehón Mog komiba añárar maze azon no goribo. Zehón military zehón gore gori hoó, taráttu na biccác aiyóre ehón añárar manúic kessú zara, kessú zara type mane duniyai dile, mingala, iya to duniyai dile, to mane gore hali gore de, asé. Hín de asé añárattu bekkún report asé, hín de asé añára ei kessú share goijjum, yar bútore añára follow gore, ekta ekta ei report, samne to buzai, hín de asé añára share gora óibo, hín de añára follow gore, ze goribo, goro, ita ALP goro, ya ki AA goro, ya ki onno koume goro, ziba ULA asé, taráttu report no niye dile kessú Yar baade, August 25 baade, ANC, ei hoiyóre niyale híba group. Thailand. Hé, híba Thailand. Maincór tó just confuse ówa no. Tó hín just añára tó detail karone zana foribo.